Виктор Аҩӡба, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа. Анаукатәи арҵаҩратәи усура инапы алакуп 2003 шықәса раахыс Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рыҟны. Наукала иҭиҵаауеит аԥсуаа рҟны итрадициатәу аусӡбара аҭоурыхи аԥсуа жәлар рдипломатиеи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Авторс дрымоуп жәлар рдипломатиа иазку аҭҵааратә статиақәа. Аҭоурыхи аетнографиеи ирызку анаука еилкааратә конференциақәа дрылахәуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет адекан ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Абзиара шәымаз, иахьа астудиаҿ иҟоу ҳтелехәаԥшцәа. Иахьатәи ҳтема, ҳаицәажәара атема иазкуп жәлар рдипломатиа, жәлар рдипломатиа аиныршәаратә процесс аҿы. Жәлар рдипломатиа ҳажәлар ашәышықәсқәа, азқьышықәсқәа иргәыларгаз еилкаароуп. Ари ус ҳҳәаратәы аҭагылазаашьа аҭоурыхгьы иаҳнарбоит. Избан акәзар, шәара ижәдыруеит, ишәаҳахьеит, Аԥсны, ҳауаажәлар, ҳхылҵшьҭрақәа зегьы зқьышықәсақәа раԥхьа адунеи аҿы раԥхьатәи ацивилизациақәа, Мысра ҳҳәап, Хатта еилкаауп, Хетта, Рома, анаҩс урҭ инарышьҭаргыланы абырзенцәа, аурымцәа, Римтәи аимпериа, шәара аҭоурыхҭҵаара ижәдыруеит, ҳахысхьеит зегьы, анаҩс Византиа ацивилизациақәа ҳрыхьԥшын, ҳрыдҳәалан. Ус ҳаимадара ибзоураны, хымԥада, ҳара ҳажәлар ирыдыркылаз маҷымзар ҟалап. Аха ирыдыркылозгьы уи иара шыҟаз иааныжьны акәымкәа, аԥсуа цәаҩа ахаҵаны, хымԥада, аԥсуа еилкаара, аԥсуа дунеихәаԥшра иақәшәо ирыдыркылон. Иҟалоит, хымԥада, ҳара иаҳҿырҵаазгьы ыҟазар ҟалап, аха ари аҭҵаара зҭаху усуп. Абырзенцәа Аԥсны ианыҟаз, ара ишыжәдыруа еиԥш, ажәытә қалақьқәа, колониақәа ара идыргылеит. Калыхьҭаҳа, нас, уи иаҳа Аԥсныгьы анҭыҵгьы уасҳәар, ари ҳадгьыл ҵакыра ус иашьҭан. Абырзенцәа ара еиҿыркааит агимнасиақәа ҳәа захьӡыз, ара аҟыбаҩ змаз аҿар, абаҩрҵәыра, афилософиа, ацәажәара, аораторское искусство ҳәа изҿу, убарҭ абра идырҵон. Иахьа ҳазҿлымҳау жәлар рдипломатиа иабантәаанагеи ахыҵхырҭа? Ажәҩан иалҟьаны имааӡеит, ҳареи ҳажәлар идырҿиаз еилкаароуп. Жәлар рдипломатиа ахыҵхырҭақәа ҳара иаҳԥылоит, нас, ишыжәдыруа еиԥш, имаҷымкәа ари аилкаақәа ҳԥылоит аԥсуа сахьаркыратә литература, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, классикцәа русумҭақәа рҿы. Уи еиқәаҳԥхьаӡар ҟалоит, хымԥада, Баграт Шьынқәба иоума, егьырҭ, ирацәаны уаҩыза аилкаақәа, адыррақәа ҳԥылоит Миха Лакрба иусумҭақәа, иҩымҭақәа рҿы. Анаҩс жәлар рдипломатиа иадҳәалоу адыррақәа ҳара иаҳԥыхьашәоит, иҳарҭоит абри 18-тәи шәышықәса, еиҳарак 19-тәи шәышықәсазы Аԥсны иаауаз атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә, еиҳарак Урыстәылаҟынтә, ачынуаа, аныҟәаҩцәа, дара ачынуаа ҳҳәап, арратә маҵура зхызго зегьы дара русқәа нагӡо, русқәа ирылацәажәо, абри ҳара ҳазҿлымҳау аԥсуа культура, аҵас, ақьабз иадҳәалоу адыррақәагьы рацәаны иаҳзынрыжьит. Уи еиқәаҳԥхьаӡозар ҟалоит, Смоленски, Пушкарев, Чернышев уҳәа, Торнау ирацәаӡаны, Торнау иаҳзынижьит. Уи ԥшыхәҩык иаҳасабала абра дыҟан, уи иус инадҳәалангьы уи адыррақәа рацәаны иаҳзынижьит. Уи инамаданы, аԥсуа жәлар рдипломатиа, аҵас, ақьабз рацәаны иаҳԥылоит аԥсуа фольклор аҿы. афольклор, аҳәамҭақәа, амифологиаҿы. Иаҳҳәап, ус ижәытәӡатәи афольклор аҟынтә уа ирацәаӡоуп, аха ҿырԥштәык аҳасабала, иаҳҳәап, Нарҭаа ражәабжьқәа рҿы, ижәдыруеит, Саҭанеи Гәашьа иаанылкыло аҵакы, лроль. Саҭанеи Гәашьа лоуп раԥхьаӡа лажәа, лҭоуҳатә мчы, лнашанатә мчы лхы иархәаны, Сасрыҟәеи иашьцәеи, ишыжәдыруа еиԥш, аиныршәара алзыршаз. Ижәымдыруеи, аеҵәа кыдиԥааит, уи иашьцәа датәарымбо, дрыларцо ианалага, анык, ан аиныршәара лылшеит. Ииашоуп, уи лыҷкәынцәа, егьырҭ хьыӡрацара ицоз агәаҟрагьы иҭагылт, аха урҭ лшьырц акәӡам изыҟалҵаз, уи ишымԥсуазгьы лдыруан, лара лдоуҳа ажәа, лымч лхы иархәаны, Сасрыҟәа ахаҵара аарԥшны аиныршәара лылшеит. Анаҩс иара уи Нарҭаа ражәабжьқәа рҿы, ишыжәдыруа еиԥш, Гәында-ԥшӡа Нарџьхьоу данымҵаирс, Хәажәарԥыси иареи аиҿагылара, аибашьра ианалага, Саҭанеи Гәашьа лоуп уигьы аанкылара зылшаз. Иашоуп, уи лыԥҳа заҵәгьы, Гәында-ԥшӡагьы, Нарџьхьоугьы ҳашхаратәхеит, хыҳәхеит, Хәажәарԥыс иакәзар дҵиаахеит, дхәыҵәхеит, аха зегь акоуп, уи лара лажәа, лдоуҳа иабзоураны аибашьра аанкылан. Анаҩс, Нарҭаа рҳәамҭақәа инарыдҵо иазгәасҭар сҭахуп, Сасрыҟәа фырхаҵа хадак иаҳасабала, абри адипломатиа, ацәажәара аганахьалагьы дшамарзатәу унарбоит. Ҳара иаҳдыруеит абри Нарҭ Кәын иԥшәма Зылха Аҵанаа рҭыԥҳа, ԥҳәыс дышимаз, дшигаз егьи аҭоурых. Аха иҟоуп даҽа ҳәамҭак, Сақани Маадани иҳәамҭа ҳәа иҟоу уа, Шьаҟрыл Език изҿу уа, ахьӡ аҳәаӡом, Зылха лыхьӡ аҳәаӡом, аха Нарҭаа Кәын иакәымкәа даҽаӡәы ԥҳәыс диман, аха егьыс асиужет еиԥшуп. Лара дгәааны ддәылҵын дандәықәла, аишьцәа, иара лыԥшәмагьы илымшеит лаанкылара, аишьцәагьы акыр илыҳәеит, илацәажәеит, аха аӡәымзарак аӡәы ианилымша, абааԥс, Сасрыҟәа, уара уда ԥсыхәа ҳамам, уара ак умырччеи рҳәан, длышьҭарҵеит. Ари избан акәзар, Сасрыҟәа иара ихаҵареи ифырхаҵареи илаз ахаҵарақәа рнаҩсангьы адипломатиагьы даманшәалан ҳәа иԥхьаӡан. Ҳара жәлар рдипломатиа ҳазҿлымҳауп, иара жәлар рдипломатиа акәым, иаргьысгьы аԥсуа ҵас ақьабзқәа рзы ҳрызҿлымҳауп, аха рыцҳарас иҟалаз ҳара аҩыра хьшәаны иҳауп, уи ижәдыруа хҭысуп. Аҩыра ҳамамыз иахҟьаны ҳара иахьа ҳҭоурых абри адипломатиа аганахьала абарҭ ажәахәқәа иқәгыланы ицәажәақәоз, ирҳәақәоз зегьы шәҟәы бӷьыц ианҵаны иҳамаӡам. Убри ҳара ҳҭоурых хәыҷык ианыԥшуеит, хымԥада ихьысҳахоит. Аха ганкахьала уи иарҿиеит даҽа ҭагылазаашьак. Даҽа ҭагылазаашьак зысҳәо убри ауп. Абри ажәаҳәара апроцесс, ашәҟәы бӷьыц ианымҵакәа, ажәа зҳәо аусеилыргараҿоума, еиҳарак абри аусеилыргараҿы ирҳәаз зегьы аиҭагараз алзыршоз агәынкылара, агәырҵҟәыл бзиа, акы бжьамыжькәа, акы ацымҵакәа убри аҩыза аҟыбаҩ змаз ахацәа аԥсуаа ирылиаауан, убри арҿиеит. Аҭоурых хәыҷык ҳагәылалозар, сзааҭгылар сҭахуп абри Аԥсны иҟаз ахҭысқәа, афбатәи шәышықәсазы, шәара ижәдыруеит, Аԥсны еиуеиԥшым ахылҵшьҭрақәа, абазгаа, аԥсилаа, мсымаа уҳәа инеишьҭаргыланы афбатәи шәышықәса аҽеиҩшамҭазы ақәгыларақәа ҟалеит. Шәа ижәдыруеит абазгаа ирыхьыз, Трахеиа аидыслараҿы ишаҵахаз, аха нас ари аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит аԥсилаа. Аԥсилаа Византиа ирылшеит дипломатиала аус аанкылара, еинышәеит. Уи аԥсилаа шәаны иаангылт ҳакәӡам, аха дара еилыркааит аҭагылазаашьа шыҟаз, дара рыжәлар еиқәырханы, иахьаҵангьы акәым, дара адипломатиа раарԥшны рус аҭыԥ иқәырҵеит. Аха даҽа ҭагылазаашьак ҟалеит, ишыжәдыруа еиԥш, Мсымаа рҿы. Мсымаагьы ргәы иҵхоз рацәан Византиа аганахьала, аха рықәгылара зхылҿиааз, ишықәнагам, Византиа аганахьала ачынуаҩ иаарышьҭыз ихымҩаԥгашьоуп. Сатарих ҳәа иаарышьҭыз, нас Мсымаа уҳәан-сҳәан, ижәдыруеит, ираҳаит абри аныхабаа аланаа ирырҭар шырҭахыз зегьы. Убри еилыркаарц ҩыџьа, Ҳадуи Ҭәанеи ҳәа, нас ҩыџьа унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз ахацәа нарышьҭит Мсымаа. Мсымаагьы хыԥхьаӡара ус имаҷӡам, аха ҩыџьа абас инарышьҭыз, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз ахацәа нагақәа, пату змаз ракәын, аха Сутарих иара ишықәнагамыз дрызныҟәеит. Ара дара Мсымаа дипломатиала иазнеит, иацәажәеит, аха Сатарих иатәамбаӡакәа алабагьы рааирхеит, рацәажәара акәым, алабагьы рааирхеит. Уи иахҟьаны ақәгылара ду ҟалеит, Мсымаа рзгьы иҵыхәтәантәихеит, уи аганахьала хәыҷык иуадаҩхеит. Ажәлар зегьы еиԥшым, нас аӡә ҟазшьак имоуп, даҽа ҟазшьак имоуп, аха иааидкыланы аԥсуаа аҟазшьа ануҳәо, аԥсуаа ацәгьаршра злам, ацәгьахәыцра злам, цәгьарак абаҟасҵари ҳәа ихәыцуа иакәӡам, абзиара иазхәыцуа иоуп. Абас уажә ишысҳәаз еиԥш, Сотарих иеиԥш иқәнагамкәа урызныҟәар, аԥсуаа уи ихьымӡӷыршьоит, уи рхы рхьчоит хымԥада. Егьыс рыԥсҭазаараҿы цәгьахәыцра рылаӡам. Аха егьа ус иҟазаргьы, жәларык ахьеиланхо цәгьарак, аимак-аиҿак ҟамлар ҟалаӡом. Уи аимак иҟало, хымԥада, инаамҭоу иаанкылазар, иаузаанкылар, уи ҭышәынтәалоит. Аха иҟоуп амаҷ азыҳәа, уи аҭоурых аԥсҭазаараҿы егьараан иҟалахьеит, амаҷ аду анахылҿиаауа. Аимак аҭыԥ анаиулак, изеиԥшразаалак, нас уи ашьаус иадҳәалазар ҟалоит, уи ашьаус аҟынӡа, ашьаусымзар ҟалоит, еиуеиԥшым аимакқәа иҟоуп, изыхҟьогьы амзызқәагьы рацәоуп аԥсуаа ҳаҩныҵҟа. Раԥхьаӡа аҭакԥхықәра зыдхало рааигәа-сигәа иҟоу ауааԥсыра роуп. Ус аԥсуаа ирҳәоит абжьаҟазацәа, абжьацәажәацәа аимак рҽаларгалоит. Аимак зҽалазгалаз уи абжьацәажәаҩ, абжьаҟазаҩ ҳәа ихьӡуп. Уигьы зегьы ирзыманшәалаӡам. Аҩԥсы иҟалап, дыбжьаҟазар иҭаххозар, иҭахуп, аха еинышәар иҭахуп, аха уиаҟара аԥышәагьы аҟыбаҩгьы илаӡам, аха уи ԥсабарала излоу ыҟоуп. Аԥсуаа ҳҿы уи имаҷӡамызт уҩыза аԥышәа змаз. Дызусҭада абжьацәажәаҩ, абжьаҟаза? Анаҩс аусӡбараҿы аҟынӡа инаргар, Аԥсны иҟан еиуеиԥшым аусӡбаратә инстанциақәа, аусӡбараҿы инеи аусӡбаҩгьы изусҭцәадаз убарҭ? Уи аԥсуа зықәра ыҟаз раԥхьа иргыланы ақәра, ишыжәдыруа, ишпату ақәуп. Ҳҿы ус рҳәоит, нас аԥсуаа унеишь-уааишь ҳәа зырҳәо. Уи зегьы ирарҳәаӡом, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәо, аус ахьыҟоу, уааи, абра ухаҵгыл ҳәа зырҳәо, аус еилырга ҳәа зырҳәо. Ӡи-мцеи еинзыршәо ҳәа зырҳәо роуп. Бызла аҳабла зҳәынҷо ҳәа убас иҟоу ахацәа нагақәа роуп. Ацәажәара дамароуп, аус еилыргара дамароуп, уи амацарагьы азхаӡом. Ҳаԥсуа еилкаараҿы иара хаҭала илоу аҟыбаҩ адагьы дыцқьазароуп. Аус днеины даналацәажәо, шьоукы рус даналацәажәо, иара ихаҭала ԥырхагак џьара, хьымӡӷык џьара, ԥхашьарак идхаланы дыҟамзароуп. Иара ихаҭа иакәӡам, имацарагьы акәӡам, иҭаҳцәагьы, иҭаҳцәа, ихәыҷқәагьы зегьы иҭаҳцәа иаҵанакуа, ииашьара иашьцәагьы уи аҵанакуеит уахь. Избан акәзар, ус ихьӡы, ҭаҳцәала еиқәшәам џьара акрыдхаланы иҟазны, дааины шьоукы рус далацәажәо далагар, усҟан иҟалоит, иара аус иӡбаратәгьы дыҟазаргьы, аҵәалаҵацәа маҷхома, зегь акоуп, аӡәы дҩагыланы, ма ажәа имҭаӡакәа, уара уус ӡбы, уара уашьцәа рус ӡбы, нас ҳара ҳус, ҳара ҳажәа уалацәажәап ҳәа данааныркылогьы ыҟоуп. Убри аҟынтә абжьацәажәаҩ иҵакы аԥсуа дипломатиаҿы, аусеилыргараҿы даара акраҵанакуеит. Абжьацәажәаҩ уи аӡә аӡәы, ҩыџьа роума аус зҽалазгалаз, аганқәа ирыҿцәажәоит, раԥхьа иргыланы ахара змоугьы, ааха змоугьы. Ахара змоу аус дазымааир, рнапаҿы дырзамгар, аус аҭышәынтәалара иаҳагьы иуадаҩхоит, зынӡаск иуадаҩхоит. Убри аҟынтә раԥхьа ахара зду иҿы инеиуеит, иацәажәоит. Уи иҿы ажәа ҿа роур, нас ааха зауз рахьгьы рхы дырхоит. Ианнеиуа убри ааха зауз аҿы, ахьаа змоу аҿы ианнеиуа, ирҳәо ажәа, убризы ажәа лыԥшаахқәа, уажә ирҳәоит ихьӡы, ус ҳаҭҳа иҳәоит. Ухьӡ, ухьымӡӷгьы ҳнапы ианҵа рҳәоит. Абар абанер аҿы иануп, шәус ахьӡгьы ахьымӡӷгьы ӡбатәыс ажәлар ирышәҭ. Ари ус баша жәаӡам. Ажәлар ироуаз, рнапаҿы инеиз аус џьа икылыргоит. Ажәлар рнапаҿы инеиз аус хьымӡӷы идымхалакәа аус далыргоит. Уи имариаӡам, ааха зауз ихьӡы, аус иазаагара, аха абри аҩыза ажәа лыԥшаахқәа изыԥшааны, ихы ԥхеимшьаратәы, ихы хьымӡӷимшьаратәы аус дазааргоит. Ачеиџьыка ирыдыргылозаргьы, нас, шәа ижәдыруеит, Аԥсны иааз аԥсуа ачеиџьыка асасдкылара шаҟа пату ақәу, ачеиџьыка рыдыркылозаргьы, аус аҭыԥ иқәымҵакәа, шәчыӷьа ҳҿашәҵозар, ҳажәа шәыдышәкыл рҳәоит. Абас ажәа ԥшаахқәа азыԥшааны ихынӡуа аус дазаргоит ааха змоу аган. Абри аицәажәараан аганқәа ианрацәажәо, абжьацәажәаҩцәа даара акраҵанакуеит рхымҩаԥгашьа. Ирҳәо ажәа аҵакы, убри абра ираҳаз зегьы, иара ираҳаз зегьы шраҳаз еиԥш агьаганаҿы ианырымҳәогьы ыҟоуп. Уи избан акәзар, аҵәалаҵацәагьы маҷӡам. Аҵәалаҵара аус иаԥырхагоуп. Ааха зауз игәы шны дыҟоуп. Уи ашьоура иадҳәалазар ҟалоит, ма даҽакы иадҳәалазар ҟалоит, иара ишьа иур иҭахуп, уи иаанкылара уадаҩуп, уадаҩуп, хымԥада. Уи ахаҵа дыҟоуп, аҷкәын дыҟоуп, ихрацәажәо аԥҳәыс дыҟоуп, ишакәым, нас, ргәы шны иҟоуп, хәыҷык ирҳәар ҟалоит, икрымхаҳәар ҟалоит, егьи аган азыҳәа, аха убри абас рҳәеит ҳәа инеины иаараҳаз зегьы егьи аган ирарҳәаӡом, ихынӡуеи, идыриашоит, ихынӡуа ирманшәалан абри аус иазыманшәалахарац азы иаараҳаз зегьы егьи аганаҿ инаргаӡом. Еиҳаракгьы иуадаҩуп ахара зду ихымҩаԥгашьа. Ахара зду уи иуаҩшьагьы иахәаԥшуеит. Абақь дас уигьы ҟалахьеит, ахара зду аус, сара урҭ срыцәшәома, урҭ сара ихьӡы, ауа сдәықәгылар ибақь дасу, усҟан ихьӡы ацәгьаҳәацәа бжьалар, иаҳагьы аус иҟоу иаҳагьы еицәахоит. Убригьы ихы даларԥшны, абарҭ ииҳәаз абанҭ рҿы инамгакәа ишиҳәаз еиԥш, ихынӡуа аус еиндыршәоит. Ажәа аҳәашьагьы даара акраҵанакуеит. Иаҳҳәап, ацәажәаҩ аус иналацәажәо, ус, ҳа ҳаиҳабацәа, аиҳабацәа алабашьа ркын, алабашьа ныҟәыргон, уи аԥсуа ҵас, аԥсуара иахәҭакуп. Алабашьа лыҵарсны ацәажәара далагон, аҽыгәҳәа инаирсны аӷьеҩҳәа далагар ҟалон. Ус акәымкәа, хәыҷык абри иаарԥсыҽны, хәыҷык уамак имырхәокәа илыҵарсны, шәаангыл, ҳаицәажәап, џьара акаҿы ҳкылсп, абри ҳаус аанагон. Аԥсуаа аизаӡәырҩра рыман, аизараҿы ихықәзаалакгьы аиҳабы данцәажәо зегьы изыӡырҩуан. Аха ус иҟалоит, нас, аицәажәарагьы, нас, хәыҷык рыбжьқәа духаргьы, аиҳабы илшон, илабашьа ҩышьҭихуан, уаҳа акымзарак, уи дара еилыркаан уи ала рҽааныркылон, рыбжьгьы аадырхәҷон, рҽаанкыланы аизаӡәырҩра шьақәгылон. Абри ажәа аҵакы аарԥшра азыҳәа абра жәабжь хәыҷык шәзеиҭасҳәоит. Алықьса Аргәын, нас адунеи иԥсаххьеит, убри газеҭ Аԥсныҿы икьыԥхьит «Ахымҩас еиҳа ажәҩан ҿацо» ҳәа захьӡу ажәабжь кьаҿуп, аха саргьы иҵегь иааркьаҿны. Хьрыԥс ҳәа дыҟан аԥсуа хаҵак, аҽшьыҩ бзиа иман. Уи зегьы иргәаԥхон, актәи аҽырҩақәа раан, аныҳәқәа раан актәи аҭыԥ ааникылон, егьи убриаҟара ишыхәыҷыз иан изылааӡеит. Аҭауад даҳәеит, ҳамҭ, исыҭ ҳәа, аха егьимҭеит, аҭирагьы мап ацәикит, аха иҷкәын, аҭауад иҷкәын убри ихьӡ, хәыҷык ихамԥагьы дыҟан, абри имҵарсны игап ҳәа иақәикит. Ҽнак Хьрыԥс аҽырҩаҟны дшаауаз, хәлахьан, нас амза каҷҷа, аӡы данааԥынгыла, аӡәы дқьо ибжьы иаҳаит. Ҳа, иҟалеи, бааԥс, иҟалеи, ухәума, иҳәан, длалбааԥан, суцхраап, ухәызар, ақыҭагьы ааигәаӡамызт ауаа ахьынхоз. Дицхрааны аҽы днақәиртәеит. Егьи уи акәын ииҭахыз, Ҟаурбеи ииҭахыз уи акәын, аҽы данақәтәа, аӷәра ааникылан, иҿынеихеит. Хьрыԥсгьы дибеит амза иҷаҷҷо Ҟаурбеи шиакәыз. Ҟаурбеи иҿынеихеит, аха Хьрыԥс, уаангыл, абааԥс, акәаз ҳәа, нас иуҭаху ҟаҵа, иҳәеит. Абри ухәы шымҩаԥугаз, нас уа хәыҷык иҭбаауп, уажәы иааркьаҿны ишәасҳәо, ухәы шымҩаԥугаз, уахнеиуа ажәлар ироумҳәан, иҳәеит. Хьрыԥс дышьны, иҽы ихыхны, имхны изгеит. Ҳара ҳәа акәымзар, ауаа аицхыраара иацәшәаны, аӡәы бжьык раҳаргьы имнеиуа аҟынӡа инеиуеит, ухы ахьымӡӷ умырган, иҳәан, нас ус ажәа иеиҳәеит, нас уа иҵегь иҭбаауп. Ҟаурбегьы уи иажәа дазыӡырҩын, аха иҽы дызқәтәаз ашькыл лаирбан, дыҩны дцеит, алашьцара дала дцеит. Егьи иҟаиҵозеи, Хьрыԥс шьапыла аҩныҟа амҩа дшықәыз, хәыҷык, ԥыҭк днеихьан еиԥш, Ҟаурбеи иҽы ахырҳәа иаԥхьа иаагылт. Ҟаурбеи ус иҳәоит: абааԥс, сахьԥсыз сыԥсит, иҟалаз, ахьымӡӷ ахьызгаз сыҟоуп, иҟалаз аӡәы иоумҳәан суҳәоит, уажәа иаасгәыдҵаны сушьыр иаҳа еиӷьын, иҳәеит, ажәа ахаҵкьыс сгәы иалнарҟьеит, иҳәеит. Абри ала ажәа, ишырҳәо еиԥш, ахымҩас аҵкьыс ажәа анҿацо ыҟоуп, уи иҳәатәу анҳәатәу уақәшәаны аҳәара улшар. Анаҩс, аимакқәа, ишысҳәаз еиԥш, изхылҿиааз рацәан, аимакқәагьы нас ихынӡуаз рҽацәырхьчон ҳажәлар, аха иара уи аамҭазгьы аҭыԥ анаиу, абри аԥсҭазаара аԥышәа ирнаҭаз иабзоураны, убри алҵшьагьы алзыршоз аҵасқәа ҳаман ҳара. Аҵасқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәԥҳара, ашьаԥсахәԥҳара, ашьаԥса, анышәынҭра аҭаара ҳәа. Ус ихадақәа ус иҟоуп. Ахәԥҳара иамоуп еиуеиԥшым формақәа, ара нас аҩнадара, ахәыҷы дшыхәыҷу иаҳҳәап, ан лкыка дырцҳауеит, ааӡара дыргоит, ашьра рыбжьазаргьы, иҳәап, ижыцәгьоу, ижыцәхахьоу ҩнадара данырго ыҟоуп, ашьра зымпыҵҟьаз, нас уи аиныршәара абжьацәажәацәа рус аамышьҭахь абри иҭахаз иан лкыка данадырцҳа ыҟоуп. Абри зегь зыҟарҵо хықәкы, абарҭ аиныршәара абри ахәԥҳара зымҩаԥырго аиуара абжьаҵароуп. Аиуара абжьаҵара иабзоураны ашьаура аҵас аанкылахоит. Ауаҩцәа рыҩнуҵҟа ашьаус ҟалаӡом, аԥсуа ҵас иаҵанакӡом. Убри аҟынтә абри аҵасқәа рхы иадырхәон. Нас уи аԥылгды аҵасалагьы ахәԥҳара анырыбжьарҵо ыҟан. Егьырҭ аҩба ҳнархысны хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп, анышәынҭра аҭаара ҳәа захьӡу, ма анышәынҭра асасра ҳәа захьӡу, аимак аанкылара, аиныршәаратә процесс аҿы ацхыраагӡа ду рызҭоз абри аҵас, ааха змоу, иишьыз иоума, ма машәырла ишьҭахаз инышәынҭраҿы днеины данахагылоу сасык иаҳасабала. Убри аганахьала даара иҿырԥшыгоуп Осман Тәанба ҳәа абри 20-тәи ашықәсқәа рзы дыҟан, Руслан Гәажәба иусумҭаҿы ибзианы иҳәоит, иааркьаҿны ишәзеиҭасҳәоит, Гәдоуҭа усҟан ауезд ҳәа иҟан, иахьа раионқәоуп, аха ауезд ҳәа иҟан, Гәдоуҭа ауезд аҿы шьоурак еихҟьаны, ҩ-жәлак аимак ӷәӷәа рыбжьалеит. Уи аимак зыбжьалаз дара ажәлақәа, аҭаҳцәа ажәлақәа рнаҩсангьы рыкәша-мыкәша инхозгьы ашәарҭара иҭанаргылон. Нестор Лакоба, Аԥсны ахада, уи иахаҵгылаз аӡәыр аиҳабацәа ахаҵгылт, аха аҭыԥ ирзықәымҵеит. Аҵыхәтәан Нестор Лакоба ус абри Осман Тәанба, абааԥсы, абри ус ухаҵгыл, абри аҭыԥ иқәҵа ҳәа диҳәеит. Осман Тәанба Нестор Лакоба иажәа ҩбамтәкәа, аиҳабацәа унеишь-ҩашь ҳәа зырҳәоз, иара Гәдоуҭа ауезд аиҳабырагьы аашьҭыхны ҿыц абри иашьа иҿы, ааха зауз иашьа иҿы днеит. Дахьнеиз, ҿыц аицәажәара иалагеит, уи знык, ҩынтәык, уи ԥыҭк инеихьан, нас ҳажәа удкыл, зегьы иҟаз зегьы арҳәеит, аха иашьа днааломызт, ражәаҿы дааиуамызт, сшьа зымукәа сзаангылом, иҳәеит. Аха Осман Тәанба ара даҽа акала дныҟәеит. Абри убахь днеиаанӡа ашьра ҟазҵаз, изымпыҵҟьаз, диԥшааит, уи дабрагь абна дылан, диԥшааит, иаасҳәалакгьы аинаалара уҭахызар, аказаҳаӡбоит, уара исҳәо зегьы уақәшаҳаҭхозар, иныҟәугозар ҳәан, убри аҟынтә ажәа аҿы аниоу, дақәгәыӷны, абни аиашьа зашьа дҭахаз иҿы ажәлар еидкыланы днеит. Нас аус уа иагьаламҵит, инаадәылҵ, Осман Тәанба ус иеиҳәоит абри иашьа: ҳара ҳажәа удумкылт, ҳара нас ҳцоит, аха абра аԥсыжырҭаҿы аӡә дҿаҳәоуп, уара ишықәнаго ҳәа ишуԥхьаӡо, уизныҟәа, иҳәоит. Аиашьа данԥшы, нас анышәынҭрагьы уамак хараӡамызт, ижәдыруеит, ҳара ҳнышәынҭрақәа абаҳчаҿгьы уамак аҩны ихацәыхарам иааҳҵоит. Дибеит, иара иаӷа дзышьҭаз, дышцәышәарыцоз, иаӷа иашьа инышәынҭра дадҿаҳәаланы дшыҟаз. Азныказы даагачамхеит, аха анаҩс аиашьа иаԥсуара ныҟәго, иеилкаара ныҟәго, ихы хьымӡӷ мыргаӡакәа днеин, иаӷа дааԥиртлеит. Иара уи алагьы аиныршәара ҟалеит, анаҩс иаагьежьын, ачеиџьыкагьы рфеит. Абас Осман Тәанба аԥсуа ҵас, адипломатиа идыруа ихы иархәаны аҭыԥ иқәиҵеит. Са исаҳахьеит, изыхҟьаз аимак, ажәабжь сазҳәаз игәалашәаӡом, изыхҟьазгьы, аха убри ихьӡ еиныршәарак аҳасабала иҵарҳәан, ашьара зымпыҵҟьаз, ӡынран, аиашаз, насгьы абри анышәынҭразы днеины дадҿырҳәалеит. Нас дадҿырҳәалан, иашьа ашьымҭан данааԥш, амӡаха данаақәгыла, асы леиуеит, асгьы шьҭалахьеит, анышәынҭрахь данынаԥш, иашьа инышәынҭраҿы аӡә дшадҿырҳәалаз ибеит. Днеизар, иаӷа иоуп. Дадҿырҳәалоуп, ишьапы хтны, ахьҭа дыԥсха, аԥсра аҟынӡа днеин дыҟан, цәгьала ичҳаны, насгьы ажәабжь ҳәа ишиҳәаз ала, илымҳагьы ҵкәаны иҟан, хәыҷык ашьа каҭәаратәы абри анышәынҭра, ашьа кәшы, абри асы алеира иаҿуп, ипашәӡа, ашьа, абри рзы аҭагылазаашьа аниба, аиашьа гәаӷ ахьӡ шимазгьы, иакоуп, иаԥсуара дзахымԥаӡеит, иаӷа дааԥиртлан, аус аҿы еинышәеит. Абри аҩыза анышәынҭра аҭаара аҵас ала, Леонид Саманба ҳәа дыҟоуп ҳҵарауаҩ, ҳҵарауаҩ университет аҿгьы аус иуеит, афилологиа факультет аҿы, ижәдыруазар ҟалап, иусумҭа Ҳдара Кәыц ҳәа иҟоу ашәҟәаҿы уа ибзианы иаҳәоит аҭауад Дадыни анхаҩы Ҭакәыҷи аимак шрыбжьаз. Аҭауад, хымԥада, изыхҟьаз, изхараҵәҟьоу аҭауад иоуп, аха анхаҩы изымчҳаит Ҭакәыҷ, иҟама архәы индәықәиҵ, ихы рҟьаны ишьҭеиҵеит. Аха аҭауад уи иацлабыр ҟалозма, иҭаҳцәа иаргьы зегьы ашәарҭара иҭагылеит. Ҭакәыҷ иҭаҳцәа иманы дыбналеит, аха уи дшабанӡаҵәаху, аҵыхәтәан иара идыруан, иаҳахьан абри аҵас анышәынҭра аҭалара, аус аҭышәынтәалара шалшоз. Ҽнак уахык нас дааин, ақьашана, абри Дадын иаби иани ихжыз, нас абри иахьагьы игәханы иҟоуп, анышәынҭрақәа, ажәытә нышәынҭрақәа ичаԥаны абас иҟоу, убри инеины иҭатәеит, нас абри маҵуҩык ила адырра ирҭеит Дадын абас иҟоу ҳәа. Ишәақь иманы дааит Дадын. Инеиқәикит, аха дымхысӡеит, дызлахысуеи? Иара иаб иан инышәынҭра дасасуп, анышәынҭра деихсыр уи хьымӡӷын. Дадын, уара даҽакала ҳаиқәшәазгьы уздыруан, аха уааины ақьашана уҭатәеит, усысасхьеит, анышәынҭра уасасхьеит, иҳәан, уа аимак аанкылахеит, уи ала еилгеит, Ҭакәыҷ нас илшеит инхарахь агьежьра, ҭынч анхара. Анаҩс абри аимак аанкылара алыршахоит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа. Иаҳҳәап, абжьацәажәаҩцәа рылшара, рхымҩаԥгашьа. Рхымҩаԥгашьа аганахьала, абрагьы ҿырԥштәык шәзаазгар сҭахуп. Ҵыхьҭыр-иԥа Хәсин ҳәа дыҟан, амаҳәи абхәындацәеи аимак рыбжьалт, ацәаӷәӷәақәа ирыхҟьаны. Амаҳә дшьыцын, ацәаӷәӷәақәа хәыҷык ааха риҭеит. Аимак рыбжьалт, раҳәшьагьы ддәылымҵыр, дара иҷыгәӡа инхон, аха ражәа еиқәшәон уигьы, аха нас лыԥшәмеи лашьцәеи аимак анрыбжьал, ларгьы ддәылҵыр акәхеит. Урҭгьы аӡәырҩы хаҵгылт, аха лҵшәа иоуамызт. Аҵыхәтәан Ҵыхьҭыр-иԥа Хәсин ҳәа иҟаз ус дахаҵгылан, ҽнак ргәара дааҭалт, дааин аҩныҟа днарԥхьеит, ихәы ҟарҵан, егьи итәоит ишаҿыз, иара дыззааиз аус далацәажәо далагеит абри аиныршәара аганахьала. Ацәқәа рҵыхәала уааизар, ҳара уи ҳадҳкылаӡом, уагьаламцәажәарын рҳәан, ирымуит аишьцәа. Ус акәзар, сара акрыфара смааиӡеит, иҳәан, даадәылҵын, ашәшьыраҿы иҽааужьны, ишьаҳа инышьҭаҵан, иара иуапа нкаршәны, аҵла аҵаҟа длатәеит, днықәнеит. Алашьцарагьы ааит, ихәы ҟаҵоуп, уааи рҳәан, днеиӡом, акрифаӡом, даргьы акырзыфаӡом, ус хымш ракәу ихьӡ бжьысит, аҵыхәтәан дара рысас амла дакны, ацәгьара дақәшәар ҳәа ишәан, аҭагылазаашьа убранӡа инеигеит, иара ихымҩаԥгашьала иазааигеит, аинашәараҿы аҟынӡа иазааигеит, абри иара ихымҩаԥгашьа иабзоураны. Анаҩс аџьабара, аиныршәатә процесс аҿы аџьабарагьы даара акраҵанакуеит. Уи Нарҭаа рҳәамҭаҿы уа изхылҵәаз ҳәа уи уа иарбоуп, аха егьирахь амашәыр ахьыҟоу, аԥсҭбара амашәыр иахҟьаны ианыҟалогьы ыҟоуп. Убри аҟынтә уи дишьоит ҳәа даҿымкәагьы аҭагылазаашьа аныҟало ыҟоуп. Егьа ус иҟазаргьы, убри зымпыҵҟьаз ашәы шьҭырхуеит, иара изымпыҵҟьаз ишьҭихуеит, дџьабоит. Иара идагьы, иара инаҩсангьы, иаҳәшьа, иан, иаҳәшьагьы, аҩны иҟоугьы ашәы шьҭырхуеит, ашәы рхнгьы рҳәоит, убас ишьҭырхуеит. Уи аус ихынӡуа иацхраауеит, хәыҷык ргәы хьанарԥсоит. Уи рашьа иакәзар, рашьа дыргылом, рашьа дархынҳәуам, аха зегь акоуп, рхымҩаԥгашьа, рыџьабара даргьы еилыркаауеит. Хәыҷык абри ацхыраара аганахьала акрызылшо акоуп аџьабара. Ус акәымкәа, хҭыск ҟалахьеит аиашьараҿы, машәырны аӡәы, нас, ешьарак аҿы ашәарыцара ихцаз дҭахеит. Нас аус дарымҭеит, џьаргьы аԥсрахьгьы днарышьҭит, егьи, аха анаҩс реиашьара еиҳабык, уара унеины ахьӡ анышәынҭраҿы, ахьӡ уара иуҭахын дшумшьыз ҳдыруеит, аха анышәынҭра уадтәала, уадиала, хәыҷык ишақәнаго уџьаба ҳәа ишеиҳәозгьы, иара абри шықәсыкгьы ҵаанӡа ишәақь ихарзало гәырбжьара дыбжьалогьы, убас ихы мҩаԥиго ихалага азыҳәа, иҭынхацәа, нас иҭахаз иаҳәшьцәа дуцәа, иаҳәшьцәа ыҟан, убарҭ рыԥсы ахьынӡаҭаз убри ргәы наӡомызт, ус аиӷара рыбжьамызт, аха еибабаратәгьы изыҟамлаӡеит. Анаҩс сызлацәажәар исҭаху абри аиныршәаратә процесс аҿы абџьар ашьҭаҵара иааннакыло аҭыԥ. Абџьар ашьҭаҵара аԥсуа ҵас аҿы уи хьымӡӷуп. Уи ашәара ишышьҭуҵо, изыхҟьаз зегьы азгәоуҭар, аха иҟоуп абри аҩыза аҭагылазаашьақәа, абра ажәлар ражәа ҳәа шырҳәо еиԥш, уи ажәлар ражәа уацныҟәар, удукылар, уи хьымӡӷ унаргаӡом. Убри аҟынтә абџьар ашьҭаҵара аимак ааннакылон. Убри аганахьала жәабжь хәыҷык ҿыц ишәзеиҭасҳәар сҭахуп. Уи Сақани Маадан иҳәамҭақәа ҳәа Шьаҟрыл еизигаз ашәҟәаҿы уа иануп, уи шәаԥхьахьеит, хымԥада, уи ижәдыруеит. Зыхәԥҳаи убас ихьӡ аҭыԥҳа ԥшӡа дыҟан, Селҳа зыхьӡыз, аӡәырҩы лышьҭанагалахьан, аха аҵыхәтәан Ақәынба Рашьыҭ ҳәа иҟаз убри даазымгар ҟалом ҳәа, ус длышьҭанагалеит. Аӡха данца, ҽнак дылхаҩан, иашьагьы, ианшьагьы ицырхрааны, дымҵарсны дыргеит. Лашьцәа инраҳа илышьҭалт, хымԥада, лашьцәа, ланшьагьы ираҳан илышьҭалт, иара амҵарсыҩцәа рқыҭа иналалон еиԥш ирыхьӡеит, аибашьрагьы иалагеит. Рашьыҭ иашьагьы дырхәит, егьи, аибашьра ӷәӷәа ҟалеит. Убри аиҿагылара ахьыҟаз аибашьра ақыҭаҿы убра ааигәара дынхон, Шаԥсыӷ Беслан ҳәа иҟаз хаҵа ӷәӷәак дынхон. Уи дааит. Аха еиҳарак абри аимак аанкылараҿы зҵакы ҳаракхаз иара Шаԥсыӷ Беслан еиҳагьы иԥшәма Чачаҳа иԥшәма дыҟан, дымшәаӡакәа абарҭ ахымҩасқәа шцозгьы дрыбжьагылеит, дыҳәҳәо, дҵәаауа илылшеит, раԥхьа иргыланы аимак ахысбжьы аанылкылт. Нас ҿыц лара лҵакы, шаҳаракәа лԥҳәыс лҵакы илылшеит ахацәа нагақәа, аҟасацәа ҳәа уа ишану еиԥш, ахацәа, аҳәса аҟасацәа адкыланы абри аус ақәҵашьа мҩас иаҳҭо ҳәа иазырӡбаразы. Аха ирӡбаз Зыхәаа ирыдрымкылеит, ҳара ҳаҳәшьа дҳамгар ҟалома рҳәеит, уи шԥыкәу, ахьымӡӷ ҳарганы ицеит, нас аишьцәа гылт, еилкаауп, аԥсуа еилкаароуп уи. Аха егьырҭгьы уажәшьҭа арҭ Рашьыҭ иганахьала ицыз анаҩсангьы ақыҭа ҿаргьы уа игылт. Ақыҭа ахьымӡӷ арганы ҳара иаҳуама, аҭаца драҳҭом ҳәа, урҭгьы рхы хьымӡӷыршьо иалагеит, аҭагылазаашьа иаҳагьы иуадаҩхеит. Ус ишыҟаз акәымкәа, аус даҽакала иазнеит, еицәажәан, ирыӡбеит Рашьыҭ иабџьар шьҭеиҵаразы. Рашьыҭ иабџьар шьҭеиҵар, Зыхәаа ишԥарыдрымкылари ҳәа игәыӷны, нас аԥсуара ишԥақәныҟәари ҳәа игәыӷны ирыӡбеит убри амҩаԥгара. Чача лакәзар, селҳәа рыбжьара длыманы дыкны дтәоуп, анҭгьы дрылҭом, арҭгьы дрылҭом. Аус мӡбыкәа хьаҵшьа ҳамаӡам, лҳәеит. Аҵыхәтәан ирӡбаз Рашьыҭ идыргылан, Рашьыҭ дақәшаҳаҭхеит. Уигьы дхәын рҳәеит, дхәын, ишәақь ааиҵарсо, Зыхәаа, нас, еиҿагылаз рыбжьара иуапа нкаршәны, иабџьар маҭәа лышьҭеиҵеит, ишьамхгьы ларсны длатәеит. Зыхәаа днаҭрысит уа ишаҳәо ала. Аха убри аамҭа иалагӡаны Чача илшеит, абӷьааҳәа днеины, Рашьыҭ ишәақь аашьҭыхны, Зыхәаа рашьеиҳаб идгылара. Аиашьа идимкылаӡеит. Уи иаанагоз, аинышәара ҳақәшаҳаҭӡам, ҳаибашьуеит ҳәоуп иаанаго, даҳшьуеит ҳәоуп иаанаго, аха Зыхәаа ирыцыз раншьа, Елды зыхьӡыз, хаҵа ӷәӷәак дрыцын, раншьа, ҳаи дад, хьымӡӷ ҳургома, ҳурԥхашьома, иҳәан, ашәақь Чача илкыз аалымихит, абџьар маҭәа аалымихит. Уи алагьы аинышәара ҟалеит. Избан Рашьыҭ ара иабџьар зышьҭеиҵаз? Ара аҭагылазаашьа шыҟаз ала, даҽакала аилгара иара изы иманшәалахаӡомызт. Иара аибашьра ҿыц иҟалар, аиҿахысра, иара дҭахар ҟалон. Усҟан иара иԥсҭазаарагьы, иара имҵарсны иигозгьы, уи рыԥсҭазаара ҳәа акымзарак зыҟалом, лара лыҩнаҭахьы дгьежьырхәон. Ус акәымкәа, иара иԥсы еиқәханы, аха лашьцәа ишьыргьы, усҟангьы аҭагылазаашьа аицынхара залыршахаӡомызт. Иара иқыҭагьы ашәарҭара иҭаиргылеит, иҭагылон. Убри зегь дазхәыцны, ажәлар ражәа идкыланы, хьымӡӷы, ажәлар ражәа ҿыц еиҭасҳәахоит, ажәлар ражәа здызкылаз, иахаҵгылаз хьымӡӷы идхалеит ҳәа ирыԥхьаӡаӡом. Уи хаҵароуп, уи ахаҵара аарԥшроуп. Иара абри аиҿагылараҿы аиныршәара апроцесс, адипломатиа еиуеиԥшым аетапқәа ирхысит. Раԥхьа иргыланы ишыжәбо еиԥш, ишыжәбаз еиԥш, Чача илшеит абри ахысбыжь аанкылара. Анаҩс илылшеит ауаа ҟасацәа адкылара, аӡбара, апроцесс ахь аҭынч мҩа анҵара. Уигьы аус аналымҵа, даҽакала ҳабацәа, ҳабдуцәа иныҟәыргоз аҵасала, абџьар ашьҭаҵарала аиныршәара алыршара. Аҵыхәтәан абџьар, Чача уигьы ихьӡи ашәарҭара хәыҷык аҭагылазаашьа аныҟала, абџьар даамҵасны ишьҭыхны ишрыдыргалоз, ишьҭыхны ишрылҭаз, аиашьа еиҳабы имгазаргьы, аиашьа иаашьҭыхны идикылеит. Уи акәхеит, аимак ҭышәынтәалеит, еинаалеит. Уи акәын изыԥшыз Шаԥсыӷ Беслангьы, иуаа ааигәа инхон, ацәшьра, ачарура ҟалеит, ачаџьыка еилаҵаны ачаџьыка рфит. Аԥсуаа ҳаҩныҵҟа ажәаҳәара иаманшәало, ԥсабарала убри злоу, излаз ирацәан, аиҳабацәа рацәаны иҳаман. Уи Аԥсны уи аганахьала даара ибеиан. Қыҭа-қыҭала, қыҭак аҿы хыԥхьаӡа рацәала иҟан убас ауаа нагақәа. Ана нагақәа иреиӷьу, иреиӷьӡоу ҳәа убас шырҳәо еиԥш аус аҿы аус иадыргылон. Аха иҟоуп убри азы адырра, Ԥақәашьтәи анхаҩы Наурыз Чачхалиа ҳәа дыҟан, убри ихьӡ иҩнаҭаҿы аҟыбаҩ змаз аҿар еизганы ажәаҳәашьа, ацәажәашьа, ацәажәашьа ҳәа нас абри аус ахьыҟоу аилыргара сықәнаго, егьи зегьы аҟазара рылаиааӡон. Абас алабашьа ларсны, ахҭарԥа лахаҵаны, убри хьӡы зыԥсы ҭоу аӡә акәушәа, убри ҿырԥшык аҳасабала идирбон, идирҵон. Нас иаргьы, иара изирҵозгьы аҿаргьы убас аԥышәа рҭиуан, адырра дугьы роуан. Егьи аҭоурых дазынхеит Ламҳашь Асланыҟәа ҳәа, убри Далтәи анхаҩы, ахьча ашьха дықәын, ашьха дцалон, арахә иманы, аԥсаса иманы, аамҭа аниоулак, нас аԥсаса ахьынӡаҳәо, иара ганкахьала лабашьа ларсны, даҽа ганкахьала иабџьар лышьҭаҵаны, абри аимак зауз ҩ-ганк ауаа реиԥш иԥхьаӡаны дрыбжьацәажәо, иҟыбаҩ еизирҳәон, еиниршәон. Убри иоуз убас шықәсы рацәала ирҳаз адырра ибзоураны, нас аҭоурых ишаҳәо ала, Аԥсны аҳи Маршьанааи реиныршәара илшеит ҳәа ус аҳәоит. Анаҩс даҽа Жанаа ҳәа дыҟан, абри Руслан Гәажәба иусумҭа хәыҷык аҿы убра иаҳәоит, аублаа диҩызан рҳәоит, аублаа аус еилыргара иаманшәало цәгьала. Убригьы аимак ҟалеит, аимак, аӡәы имч ақәымхо аҵыхәтәан, абри Жанаа даажәгы, абри Жанаа иӡбар илшоит рҳәаны дааргеит, иаргьы ашьжьымҭан аус аҿҳәара анамаз еиҿагылаз хьӡы рыбжьара наҟ-ааҟ алабашьақәа ларсны, ауапақәа нархаҵаны, ахҭырԥақәа нархаҵаны, рыбжьацәажәара далагеит. Ашьжьымҭан ацәажәара иналагаз, ахәылбыҽханӡа ацәажәара даҿын абарҭ алабашьақәа рыбжьара, аншьынқәа рыбжьара, аҵыхәтәан илшеит зыԥсы ҭоу шьоук ракәушәа реиныршәара. Убри аамышьҭахь дааҳәын, аншьынқәаҵәҟьа еилкааны аиныршәара рылшеит, шәара ауаа шәакәым ҳәа дара дхьаԥшит. Дара изыӡырҩуаз, иажәа изыӡырҩуаз, абри зегьы ашьжьымҭан инаркны ахәылбыҽханӡа абри иара иажәа гәынкыланы, еилкааны, аҵыхәтәан ииҳәазгьы ҟаҵаны, иажәа рыдыркылеит, аусгьы еилырган. Ишыжәбо еиԥш, ара нас иҵегь ажәабжьқәа ыҟоуп, аха ишыжәбо еиԥш, абарҭ аҵыхәтәантәи ажәабжь хәыҷқәа рҿы ижәбоит, ансума-асума алабашьа аҵакы, алабашьа ахьӡ цәырҵуан. Аԥсуаа ҳҿы алабашьа аҵакы даара идууп, алабашьа уи изклакгьы, изурклакгьы дҟалаӡом, изықәнаго ҳәа иҟоуп. Ишыжәбо еиԥш, алабашьа зыԥсы ҭоу акы акәны убас ирыбжьацәажәон. Алабашьа уи нас ҭоурыхла, уи ихьӡ ашьха ихало икуп, ихьӡ ашәарыцараангьы ахархәара амоуп, уи ихьӡ аҵакы даара идууп. Убас ихьӡ ажәабжь бзиа ыҟоуп, Дала лабашьа иҭызгаз ашьаҟрыл ҳәа, уи Анатоли Хециа ҳәа ҵара бзиак дҳаман, нас адунеи иԥсаххьеит убри иусумҭаҿы. Ашьаҟрыл абжьаҟазацәа, аҳ иишьҭыз абри Маршьан аишьцәа аимак рыбжьалан, ауаҩы изымӡбо, убарҭ абри Аԥсны иалԥшаау унеишь-ааишь ҳәа зырҳәо неины ицәажәон, егьи, аха егьалымҵит. Аха абри ашьаҟрыл дара аиҳабацәа рҟынтә иара хәыҷык деиҵын аҟынтә, аҽны ус егьимҳәаӡакәа, аха уахь рҿанаарха, Кәыдры иааиуан еиԥш, Абри сара сшәеиҵбын азы ҳәа сышәԥылон егьсымҳәаӡеит, иҳәеит, убри саргьы ажәак соур ак сылшар ҟаларын, иҳәеит. Уара ус иулшозар, ҳгьежьып рҳәан, ҿыц игьежьны ицеит. Уигьы абри ажанаа еиԥш ашьыжьымҭан абарҭ ахьӡ ацәажәара, аишьцәа рыбжьара, ахьӡ еизаз рыбжьара ацәажәара ианалагаз, ахәылбыҽханӡа ацәажәара даҿын, ахәылбыҽхагьы аишьцәагьы еиныршәаны, аус еиҿкааны ишьақәиргылт, абгьы ихьӡ амаршьанқәа раб дгәырӷьан абра иҷкәынцәа аимак ашьаус аҟынӡа инеибацахьан, ихрыбжьихыз, ихеинышәаз, дгәырӷьаны шьҭрала иртәыз ихьӡ аџьынџь зырҳәо алабашьа ҳамҭас ииҭеит. Анаҩс ҳажәа иацҵо иазгәасҭар сҭахуп аиныршәаратә процесс аҿы аԥҳәыс иаанылкыло аҵакы. Аԥҳәыс дахыҟоу аимак аҷара иашаӡам ҳәа аԥсуаа ус иазгәарҭоит. Ауанча иҟьанума, даҽакоума, даҽакоума, аԥҳәыс лҿаԥхьа убри ахымҩаԥгашьа аԥсуа ҵас иԥхашьароуп, аԥсуара иаҵанамкуа акоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Иара аимак ҿианы иҟаларгьы ихьӡ аԥҳәыс данааи, аимак зыбжьоу аԥсуара рдыруазар, аԥсуара ныҟәыргозар, рҽааныркылароуп. Шәа ишәаҳахьеит, аимак ашьоура еиҿагылоу, ҳәаҭыхла еиҿагылоугьы аԥҳәыс лкасы ма лчабра нкалыршәыр, убарҭ аимак зыбжьоу аангылара шыруалу иаангылоит. Уи нас знык ианаанукыл, нас ихьӡ абжьацәажәаҩцәа ҟалар ҟалоит даҽа шьоук бжьаланы аҭыԥ, ахьӡ аус аҭынч ахьикылыргыл ҟалоит, аха раԥхьатәи аетап аан убас аԥҳәыс илылшоит. Аԥҳәыс, са исаҳахьеит, ус иҟалахьоу хҭысуп, лкасы еиҿагылоу руаӡәк, иаҳа нас ишәарҭоу ҳәа иԥхьаӡо иакәзар ҟалап, лкасы икәлыршар, дахьӡар убри иҟалахьеит ахҭыс, абри 20-тәи ашәышықәса, 60-тәи ашықәсқәагьы рзы иҟалахьеит қыҭак аҿы, убас аиҿагылара ӷәӷәа ҟалеит, ихьӡ абџьар ҭыгара аҟынӡагьы инеит, аха убри ашәарҭара аԥсҭбара ҟалаанӡа ҭынхак ԥҳәыск илылшеит, лкасы ааикәлыршан, егьигьы иҽааникылт. Иаԥсуара еиликааит, ари иара ихьӡ анаҩс ихы даҽакала ихы мҩаԥигар, ахьымӡӷ шидхалоз убри аҟынтә даангылт, аусгьы нас ихьӡ ахацәа адгыланы, аиҳабацәа адгыланы аҭыԥ иқәырҵеит. Иара убас аимак аанкылараҿы аҵакы ҳаракуп уаӷа изныҟәашьа. Аӷа дызмоугьы, уи хымԥада, аӷа дызмоу ибналоит, ихьӡ ишьҭашәарыцоит, аха аӷа пату иқәҵатәуп, избан акәзар, ишакәым уизныҟәо уалагар, иаҳҳәап, ацәгьа бзиаҵәа џьара ихьӡ, ишакәым ихьӡ уцәырганы ихьӡ, уаӷа дахыҟоу ихьӡ ҳарак аха змоу, ихьӡ иҽцәырганы ихьӡ, дтәоу, дгылоу, ихьӡ ихы мҩаԥиго далагар, аишәаҿы дахьтәоу, иара ихибарҭоу диҿатәоу далагар, уи ихьӡ ашьоура игәы иҭамзаргьы, џьара акы игәы иҭамзаргьы, убри иахь икылнагар ҟалоит, убри аҟынтә абри ахпатуқәҵарагьы аимак аанкылараҿы даара акраҵанакуеит. Азҵаарақәа шәымазар? Ишәҳәеит ара шәара аимак зыбжьоу, нас абжьаҟазацәа, нас абжьаицәажәацәа, нас данрыбжьалалак, нас иҟалалозма абри аҭагылазаашьа, нас иара имч ақәымхакәа, нас рус изымӡбакәа ианаанхалак, насгьы уи аҵыхәала иара хьымӡӷ игозма, уи нахыс иара абри аусӡбарақәа рахь днаргозма, убри шәалацәажәар сҭахын. Ахьымӡӷ згоз аус ихаҵгылаз иакәугьы еилзыргоз аус. Еилзыргоз. Уи нас еилзыргоз хьымӡӷ игеит ҳәа ус смаҳацт, аха абри Ҭырқәтәыла иҟалахьеит, абри аус ҟалеит, Еиҿагылаз ихьӡ џьа ирзаамго, ус ӡбара иаҿуп, аха аҵыхәтәан аԥҳәыс ҟәыӷак дыҟан, нас аԥҳәысгьы унеишь-уааишь ҳәа зарҳәо, аҭакәажә зыхшыҩ бзиоу уи илазҵаауан. Абас ус ҳақәшәеит, абри џьара иҳазкылгом рҳәан. Абарҭ аусӡбацәа иалахәу рҟынтә, амнантәгьы абрантәгьы аӡәаӡәа алхны рыҩныҟа ишәшьҭы лҳәеит, нас аус кәаԥӡа иҟалоит лҳәеит. Абри аус ихаҵгылогьы зегьы еиԥшны иазнеиӡом. Аус гәыкала уаназнеи, ана ирҳәоз ани аҵәалаҵо, даҽакала ииашамкәа аус уаназнеи, уи акымзарак алҵӡом. Гәыкала ианазнеи, џьа изкылыргоит. Абри ишысҳәаз еиԥш, абри Шаԥсыӷ Беслан иԥшәма етап-етапла џьа икылрымгеи, ари аҩыза аҿырԥштәқәа рацәаӡоуп. Нас уи изхаҵгылаз аус зегьы ӡбаны, аҭыԥ иқәырҵа, уи изымҵқәаз, излымшақәазгьы ыҟақәоуп, аҭоурых аҿы иаанхеит, аха уи азы аӡбацәа хьымӡӷык рыдхаланы ҳаус смаҳацт, дара ԥсуаҵас, намысла, патула иахаҵгылоит, аха нас уи зҿы аус умоу иуаҩшьагьы гәаҭатәуп. Уи илшарыма уара абри идугалоит, аха иара убри аныҟәгара илшарыма ҳәа. Уи аԥсуара акы акоуп, ҩбоуп, уи акәамаҵамақәа рацәаӡаны иаҵоуп. Убри аӡбаҩцәа хьымӡӷык рыдхаланы ҳаус исмаҳац. Зҵаара сымоуп, абри ишәҳәеит шәара, нас, усҟантәи аамҭазын аламыси апатуи иаҳагьы ҵакы аман, нас ауаҩы аиҳабы ииҳәоз изыӡырҩуан, нас изааҭгылон. Иахьа уажәраанӡа, иахьатәи аамҭазын уи иаҳа игәханы иҟоума, мамзаргьы иаҳцәыӡуа? Ҭабуп. Усҟан иаҳа анамыс апату иҟан, иахьа анамыс апату ҳамам, ҳцәыӡт ҳәа аҳәара уи иашамзар ҟалап, аиҳабацәа бзиақәа иахьагьы иҳамоуп. Ихадоу ҳара, нас, саргьы шәара иаҳа шәыҷкәынцәоуп, шәҿоуп, сара иаҳа хәыҷык сықәныҟәоуп, аиҳабы изыӡырҩуа. Ҳара иахьа аиҳабы дцәажәо далагаргьы ҳаиццәажәо, даҽакала ҳхы мҩаԥаҳго, ма ҳамӡырҩроугьы ҳхы мҩаԥаҳгоит. Аиҳабы аизыӡырҩра ыҟан, аҭаҳмада уажәы аизараҿы хәыҷык аиццәажәара азымӡырҩра ҟалар, илабашьа ҩышьҭихын. Уи ала зегьы еилыркаауан аҽаанкылара шаҭаху, анамыс апату аиқәҵара, уи аԥсуаа зқьышықәсқәа иргәылаҳгеит, иахьагьы иҟоуп, хымԥада, уи ҳамамызҭгьы иахьа зынӡа даҽакала ҳҟалон, ҳаԥсуа культура, уи, нас, уи иашоуп, аҽеиҭанакуеит, ҳара ҳабацәа рхаан иҟаз, иахьа даҽа ҭагылазаашьак ыҟоуп, нас аҽаԥсахоит, ҳаԥсҭазаарагьы аҽаԥсахоит, уи ҳҽаныршәаны ҳхы мҩаԥаҳгоит, аха ҳанамыс апату иахьагьы игәханы иҟоуп, уи ҳазымхәыцуазаргьы ҟалап, ҳазхәыцӡом, абри намысла патула сныҟәоит, абас схы мҩаԥызгоит ҳәа, аха уи ҳара иҳалааӡоуп, ҳшьа иалоуп, ус ҳхы мҩаԥаҳгоит. Аудиториаҿы ҳанеиқәшәалак саннеиуа, шәҩамгылои? Усуми, уи иаҳзырҟаҵо, ҳанамыс, ҳапату, ҳаԥсуароуми, уи ус иақәнагоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, уи аӡәы мчыла иҳаимырҵаӡеит, уи ҳара ҳшьа иалоуп, ҳабацәа, ҳабдуцәа иаҳдырбаз ҳаргьы иахьа иныҟәаҳгоит. Иҭабуп иахьа нас ҳаицәажәара иалахәу зегьы, ҳаԥсуа дипломатиа, жәлар рдипломатиа, зынӡаск иӡит ҳәа уҳәар ҟалаӡом. Уи афункциақәа хымԥада иахьа адипломатиа нас уи ҭоурыхла, уи Франциа нас аҿиара иут, аха иара ҭоурыхла Бырзентәыла ишьақәгылт, проксениа ҳәа изышьҭоу ихьӡ, асас дкылара иадҳәалан, егьи аполисқәа рыбжьара имҩаԥыргоз ихьӡ, ацҳаражәҳәара иахҟьаны, иара ажәа дипломагьы абри ӷәыцәмаҟьк абас ҩба еидкылан ирырҭон, убри диплома ҳаҟынтә иаауеит, нас афранцызцәа иаҳа идырҿиеит. Раԥхьатәи дипломататә еиқәшаҳаҭра, ишыжәдыруа еиԥш, аҭоурыхҭҵааҩцәа, Мысырааи Хьетааи реиқәшаҳаҭра, Рамзеси Хатушвили реиқәшаҳаҭра, ижәдыруеит, 13-тәи ашәышықәсазы уи ООН ахыбраҿы иҵәахуп, иҟоуп, иқәгылоуп. Ҳаргьы ҳажәлар дипломатиа ахәҭак, нас иахьа аҳәынҭқарра аусбарҭақәа имҩаԥыргоит, уи жәларбжьаратә еизыҟазаашьак, ауаа аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьа аганахьалагьы, хымԥада, аха иахьа иныҟәаҳгаӡом, иҳамаӡам ҳәа уҳәаргьы ҟалаӡом, избан акәзар, аԥсы ҭоуп ҳәа ус сгәы иаанагоит, избан акәзар, ҳара иахьа ҳаизыҟазаашьаҿы ауаҩи ихьӡи, акурс аҿоума иахьа аҵара ахьышәҵо, аҭаҳцәа рыҩнуҵҟоума, еиуеиԥшым анаплакқәа рҿоума, аимак џьара анс ихәыҷы-иду аимак ҟамлар ҟалаӡом, аимак аныҟала, ҳааигәа-сигәа иҟоу рҽаларгылоит, адипломатиа уны ҳаиндыршәоит, егьи убри аганахьала уи ахаҵеи ԥҳәыси, аби аԥеи уҳәа еиуеиԥшым аимакқәа регьы, агәылацәа рыбжьара аимак иахьагьы ҳажәлар ишымҩаԥыргоз, ишыҟарҵалоз еиԥш, иахьагьы ус иааҳгоит, ҳхы иаҳархәоит уи аҩыза адипломатиа. Еибакапануа убри аганахьала жәлар дипломатиа аԥсуа традициатә зинеилкаара, усбара ицхыраагӡаны еибакапануа ауаҩ иахьагьы рхықәкы нарыгӡоит. Иҭабуп идуӡӡаны.